gloire, l'honneur alle Ehre, alle à Herrlichkeit toi, notre Seigneur Jésus-Christ. dir allein, unserem Herrn Jesus Christus. Amen. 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 Qu'est-ce qui se passe quand il y a un cyclone qui passe? Cyclone, c'est les grands vents qui ravagent, tsunami. Was passiert, wenn ein Wirbelsturm kommt? Oder ein Tsunami? Alles unter. Noch was? Ich habe gesagt, ich lehre heute. Ja? Ich werde nicht in eine Theatersaal, nein. Ich lehre, ich habe mit euch, wir reden zusammen, okay? Quand le tsunami passe, Also wenn ein Tsunami kommt, il y a des dégâts. dann richtet er Verheerung an. La parole est plus que le tsunami. Und das Wort Gottes ist noch mächtiger als ein Tsunami. Notre parole, Unser si Wort, ça passe, wenn das ça wirklich touche ta vie. dein Leben berührt, Il faut qu'il y ait des durch dein signes Leben weht, dann müssen das que tu as Zeichen écouté sein, l'évangile. dass du das Evangelium gehört Quand il hast. passe, Denn wenn das Evangelium in dein Leben il kommt, change. dann verändert es Dinge. Alléluia. Amen. Jésus ne reste rien de mal. Jésus ne laisse rien de mal ou quelque chose qui coince. Denn Jesus lässt nicht einfach so zu, dass irgendwo Böses ist oder etwas, was stört. Si un changement est nécessaire, Wenn irgendwo eine Veränderung notwendig ist, il peut le faire dann kann er sie bewirken et le fera. und dann wird er sie bewirken. Alléluia. Ce qui est mauvais Denn alles, was böse ist, et was défectueux schlecht ist, n'a jamais été produit de sa volonté. ist auch noch nie aus seinem Willen hervorgegangen. Tout ce qui est mauvais Was böse ist, was schlecht n'a ist, jamais été produit de notre Dieu et de la volonté de notre Dieu. kommt nicht von Gott und entspricht nicht seinem Willen. Le but de l'évangile Das Ziel des Evangeliums est de changer tout un monde ist, die ganze Welt zu verändern. qui est dans le mal et dans l'erreur. Alles, was in Dunkelheit, im Bösen und im Schlechten ist. Le but de l'évangile Das Ziel des Evangeliums est de changer ta vie. ist, dein Leben zu Le verändern. but de l'évangile Und das Leben est de des changer Evangeliums, ta situation. das Ziel des Evangeliums ist, deine Situation zu verändern. Jésus n'est pas venu pour nous donner des émotions religieuses Jesus ist nicht gekommen, sodass wir religiöse Emotionen haben. ou pour nous suggérer un système de puissance de pensée. Oder irgendeine höhere Macht erleben. Jésus est venu pour nous sauver, Jesus ist gekommen, sodass wir errettet werden. pas pour expliquer comment nos ressources intérieures peuvent être assimilées. C'est pour nous sauver, Nicht pas autre chose. für irgendeine spirituelle Erfahrung oder Motivation. Nein, er ist gekommen für die Errettung der Seele, das ewige Leben. Punkt. Et personne ne peut se sauver lui-même. Und kein Mensch kann sich selbst erretten. Jésus n'est pas et n'a jamais été un enseignant de méditation transcendantale. Jesus ist auch kein Meditationslehrer oder irgendein Guru. Il est et toujours été avant tout une autre chose. Er ist und war immer zuallererst Un sauveur. ein Retter. Je suis venu Ich bin gekommen, vous donner la vie. euch Je suis Leben venu zu bringen. pour pardonner vos Das péchés. ewige Leben. Ich bin gekommen, euch Je suis venu zu pour vergeben, que tu aies la vie éternelle. dass du das ewige Leben hast. Il est venu pour le changement. Für eine Veränderung. J'ai dit le changement radical. Das ist eine radikale Veränderung Dans tous les domaines de la vie. in allen Lebensbereichen. Alléluia. Amen. Jésus lui dit, Jesus sagte, moi je suis la résurrection ich bin die Auferstehung et la vie. und das Leben. Celui qui croit en moi Und wer vivra. an mich glaubt, wird leben, Quand même, il serait mort. auch wenn er gestorben ist. La mort, il faut savoir, la mort n'est pas toujours physique. Und wir müssen erkennen, dass der Tod
körperlich. La mort est d'abord spirituelle. Der Tod beginnt im Il Geistlichen. y a beaucoup de gens qui Es vivent, gibt viele Leute, die mais leben, qui sont, leur vie est déjà morte. dem Augenschein nach leben sie, aber tief im Inneren und in ihrem Geiste sind sie tot. Il n'a jamais la Sie joie, hatten noch nie Freude. il n'a aucun projet de la vie, Keine Projekte im Leben. il n'a rien en lui. Keine Aussichten, keine Vision, nichts. Rien. Innere Leere. Il est déjà mort, Das heißt, sie sind bereits tot. désespéré. Hoffnungslos. D'abord, la mort est spirituelle. Also, der Tod ist zuallererst geistlich. C'est pour cela que Jésus dit, Und deswegen sagt je suis la résurrection ich bin die Auferstehung et la vie. und das Leben. Celui qui croit en moi Wer vivra. an mich glaubt, wird leben. Quand même s'il serait mort. Sogar wenn gestorben ist. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Wird niemals sterben. Alléluia. Amen. Ne mourra jamais. Er wird niemals sterben. Tes projets ne mourront jamais. Deine Projekte werden nicht sterben. Tes enfants ne mourront Deine jamais. Kinder werden nicht sterben. Alléluia. Amen. Et puis il pose la question, crois-tu à Und dann cela? fragte Jesus, glaubst du das? Moi aussi je te pose la question, crois-tu à cela? Genauso frage ich heute, glaubst du das? Écoutez mon frère, ma soeur. Also hört mir Nous zu. pouvons Wir écouter können l'évangile. das Evangelium hören. Si nous ne croyons pas, Aber wenn wir nicht daran tu ne glauben, verras rien dans ta vie. werden wir keine Früchte in unserem Leben sehen. Avoir la foi Glauben zu haben. d'un petit bébé. Glauben wie ein kleines Kind. Alléluia. Amen. Croire comme un petit bébé. Glauben wie ein Faire kleines confiance à Dieu. Kind. Vertraue Gott. Qu'est-ce que cela veut dire? Was bedeutet das? Un enfant Ein kleines fait Kind confiance à son père, vertraut à seinem sa Vater, mère seiner aveuglément. Mutter blind. Quand tu fais le biberon, c'est ça qu'on appelle. Wenn du das Fläschchen zubereitest, Tu chauffes le lait pour ton bébé. dann machst du die Milch warm für dein Baby. C'est chaud, c'est très chaud. Und vielleicht ist die Milch etwas zu heiß geraten. L'enfant ne demande pas, papa, Aber das Kind est-ce que c'est chaud ou bien froid? Papa, ist diese Milch heiß oder kalt? L'enfant sait que mon père me donne du lait et j'ai fait, il prend du Das lait. Kind vertraut einfach darauf, dass Papa gibt mir jetzt Milch. Et quand il va mettre du lait dans sa Und bouche, wenn es das Fläschchen an den Mund legt, ice, verbrennt es sich vielleicht il fait sortir du lait. und spuckt die Milch wieder aus. Après une minute, Aber nach einer Minute tu donnes encore le bébé le lait. Il va prendre. aber wieder das gleiche Fläschchen. Donc, il fait confiance à son père aveuglément. Es vertraut seinem Vater blind. Un enfant de Dieu né de nouveau. Das Neugeboren Vous ist. savez, j'aime toujours faire une différence Ich mache immer diesen Unterschied d'un chrétien zwischen Christen et d'un enfant de Dieu né de und Kindern nouveau. Gottes, einem Kind Gottes, das neugeboren ist in Christus. Il y a une très grande différence. Ein großer Unterschied. Les églises Gemeinden sont remplies de chrétiens. heute überall sind voller Christen, Mais il n'y a pas des enfants de Dieu. aber keine Kinder Gottes. Moins de fils de Dieu. Wenige Söhne und Moins de ceux qui sont nés de nouveau. wenige, die wirklich neu Ils geboren n'ont sind. jamais été transformés. Viele wurden nie transformiert. Écoutez mon frère, ma soeur, Hört dans la meine vérité, Brüder und Schwestern, ich Dans sage la euch, vérité. in Wahrheit und Aufrichtigkeit, un homme né de nouveau wenn einer neu reçoit geboren Jésus comme Seigneur sauveur dans sa vie. Jesus in seinem Leben anerkennt als Herr und Ne- Retter, sa vie ne peut pas rester le même. Nicht immer Avec les mêmes choses. denselben alten Trott, Avec les denselben mêmes alten tracasseries. verschiedenen Folgen, Avec les mêmes plaies. denselben Beschwerden, denselben Klagen. Mais où est le changement de Dieu en vous? Wo ist denn die Veränderung Gottes, der Wind Gottes in deinem Leben? Il est venu changer Er le ist monde. gekommen, um die Welt zu verändern. La première des personnes à être changée, c'est toi, le disciple de Christ. Und die erste Person, die diese Veränderung erfahren muss, bist du selber als Jünger Jesu. Nous avons une mission Wir haben eine Mission, d'aller dans le monde, in die Welt hinauszugehen, amener tout le monde à être disciple. alle zu Jüngern Jesu zu machen. Ya oder nein? Das ist doch unsere Mission, Ya oder nein? oder? Comment tu peux faire quelqu'un disciple toi-même qui n'a jamais été disciple? Kannst du andere zu Jüngern
Bien sûr, tu peux avoir la chance de faire beaucoup de chrétiens, Du kannst dann vielleicht andere zu Christen machen, mais pas les disciples. aber nicht zu Jüngern. Qui lit sa Bible ici à tout le monde? Wer liest wirklich jeden Moment in der Bibel? Maman, oui. 1, 2, 3, Oui, 4. Michel, il m'a dit, vive le verset, vive le Der verset. schickt mir immer wieder schnell. Je pose cette question capitale. Und diese Frage ist wirklich wichtig. Vous ne verrez jamais dans ta Bible que Jésus a dit, vous serez mes chrétiens. Nirgendwo hat Jesus davon gesprochen, ihr werdet meine Christen sein. Non. Nein. Jésus dit, Er vous sprach, serez ihr mes werdet disciples. meine Jünger sein. Amen. Mais avant d'être vraiment, vous serez mes disciples. Ihr werdet meine Jünger. Mais il était avec Pierre Obwohl er doch bereits mit Il était avec Jean unterwegs war. Petrus, pendant Johannes 3 ans. waren immer bei ihm. Mais il parle de futur que vous serez mes disciples. Spricht er in der Zukunft, ihr werdet meine Jünger sein. Cela veut dire, vous devez attendre le Saint-Esprit Ihr müsst warten auf den Heiligen Geist, pour ouvrir vos der yeux, eure Augen öffnen wird. que vous ayez la révélation de Dass la ihr parole. die Offenbarung des Wortes Gottes bekommt. Et à ce moment-là, vous serez les véritables disciples. Werdet ihr wahre Jünger und wahre Zeugen sein. Et vous allez faire aussi des Ihr disciples werdet dann auch andere zu Jüngern dans le machen. monde entier. Ihr werdet hinausgehen in die ganze Welt und alle Menschen zu meinen Jüngern C'est ton travail et c'est mon travail que nous devons Das effectuer. ist meine Arbeit, die uns gegeben wurde. Mais le grand souci Doch die que große tu dois Sorge, avoir aujourd'hui, um die du dich heute kümmern ce musst, n'est pas les situations qui te dérangent. ist nicht all diese kleinen Situationen und Probleme. Ce n'est pas la maladie qui doit te dein Leben, déranger. deine Gesundheit, nein. Ce n'est pas les carrières que tu dois mettre ta Oder tête. deine Karriere, Ce n'est pas nein. l'argent. Nicht Geld, um das du dich Ce sorgen que sollst. tu dois te déranger chaque jour dans ta Worauf du vie, dich konzentrieren sollst, Tag für Tag. que d'être un disciple de Christ Wahrlich, Jünger et d'accomplir la Jesu zu mission sein. qu'il nous a Diese donnée. Mission zu erfüllen, die er uns gegeben hat. Et mon frère, ma soeur, la Bible dit que tout ce qui Steht in reste der Bibel, alles andere vous serez donné. wird euch dazu gegeben. Alléluia. Ça, c'est sa volonté. Das ist sein Wille. Nous pouvons lire dans le livre de Jean Lasst uns 25, lesen. Johannes, Jean 11, s'il vous plaît. Johannes 11. De Jean 11. Johannes 11, Jean 11, 25 à 26. 25 bis 26. Jésus lui dit, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra, quand même il serait mort. Et quiconque vit croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu à cela? Mag jemand auf Deutsch lesen? Heidi? Oder Judith? 25 und 26. Ja. Genau. Darauf erwidert ihr Jesus, ich bin die Auferstehung und ich bin das Leben. Wer an mich glaubt, der wird leben, selbst wenn er stirbt. Und wer lebt und an mich glaubt, wird niemals sterben. Glaubst du das? Amen. Amen. La femme n'hésitait pas. Die Frau zögerte nicht. Je vais te dire ce dimanche, Und an diesem Sonntag on möchte ne ich dir sagen, discute pas avec la parole de Dieu. mit dem Wort Gottes soll man nicht diskutieren. La parole de Dieu c'est Alléluia et Amen. Halleluja, Punkt. Amen. Punkt. La femme dit, Die Frau sprach, oui, ja, Seigneur, je crois que tu es le Christ, ich glaube, dass du der Christus le bist, Fils de der Dieu, Sohn Gottes, qui devait venir dans le monde. der in die Welt kommen soll. Oui, Ja, je crois. ich glaube. Si tu crois, Wenn du glaubst, tu verras. wirst du Et sehen. la femme a crié, Und die Frau et il glaubte. a vu Lazare Und dehors. dann sah sie, wie Lazarus aus dem Grab kam. Alléluia. Si elle ne croyait pas, Aber wenn sie nicht geglaubt hat, Lazare ne ressuscitait dann ist jamais. Lazarus auch niemals aus dem Grab gekommen. Il y a des choses qui sont mortes dans nos Das sind vies Dinge, die tot sind in unserem Leben, parce que weil nous avons des difficultés dans sa parole. wir immer noch hadern mit seinem Wort. C'est dimanche. An diesem Le Sonntag, moment que j'étais en train de prêcher l'évangile de ich Christ, das Evangelium Christi predige, mon frère, ma soeur, Bruder, meine tout Schwester, ce qui était dans le tombeau, alles, was im
ressuscite automatiquement. automatisch Là, je peux te aufersteht. garantir. Das garantiere ich. Rien ne peut se retenir devant la puissance de la parole de Dieu. Der Macht des Wortes Gottes widerstehen. Quand la femme dit oui, Und sobald die Frau einfach sagte, c'est ja, l'évangile le plus élevé qui se soit. das ist das Evangelium. Alléluia. Und einfach daran glaubte. Il est logiquement impossible de surpasser cette vie de l'évangile. Parce que cette vie, dans l'évangile, il y a une disponibilité d'un meilleur vie. Und für alle, die glauben, wird sich dieses Evangelium manifestieren und wird es sich im Leben entfalten und Wunder hervorbringen. La vie éternelle, elle est donc clé. Ist die wesentliche Gabe. Et c'est là le message numéro 1. Die Nummer 1, die wichtigste Botschaft. Comme aussi la raison essentielle d'annoncer la véritable évangile. Und das ist der Mittelpunkt jeder wahrhaften Verkündigung des Evangeliums. Toute église Jede Gemeinde, qui ne prêche pas die nicht predigt, la vie das éternelle, ewige cette Leben église ist n'a pas la raison d'être, d'exister. sinnlos. N'ont pas besoin de morale. Denn wir brauchen keine Moralpredigten oder Motivationstrainings oder sonst God is etwas. good. Gott ist gut. Yeah. Finally, Amen. Alléluia. La grâce est toujours là. Halleluja. Les gens viennent esclaves à l'église. Aber in Wirklichkeit kommen die Leute als Sklaven in die Gemeinde. Ils rentrent à la maison esclaves. Sklaven wieder zurück Ce nach n'est Hause. pas ça l'évangile de Christ. Das ist Tu viens esclave, mais tu rentres à la maison homme libre. Amen. Dans la joie, dans la paix. Halleluja. Wenn du auch als Sklave kommst, dann wirst du frei in Freude und in Frieden nach Hause gehen. L'évangile de la vie éternelle. Es ist ein Evangelium, das Evangelium, die Botschaft des ewigen Lebens. Il y a toujours une question qui se pose, pourquoi Dieu a-t-il fait le monde? Immer kommt diese Frage, warum hat Gott die Welt erschaffen? La réponse que j'avais écoutée, pour le bien évidemment, car Dieu est amour. Pourquoi Dieu a-t-il fait le monde? Pour le bien, Für das Gute, évidemment, bien sûr, car Dieu est amour. denn Gott ist Liebe. Il a rempli de plaisirs qu'aucun homme ne peut épouser, même s'il vivait pour toujours. Und er hat uns eine Freude geschenkt, die außerhalb von ihm kein Mensch jemals erfahren könnte, selbst wenn er ewig lebte. Dans le pays, comme mon pays que je viens du Congo, In meinem Land, aus dem ich komme, im Kongo, le sous-sol est vraiment riche. ist die Erde sehr fruchtbar und reich an Schätzen. Tous les présidents qui ont passé, Und alle Präsidenten ils ont utilisé le diamant, l'or et toutes les autres matières premières. haben Bodenschätze, Edelsteine, Edelmetalle, alles aus dem Boden genommen. Tout. Alles. Mais ça existe encore plus. Aber trotzdem gibt es immer noch so viel im Boden. Et ils sont passés. Und alle diese Präsidenten sind. Mais ce que Dieu a créé est toujours là. Aber was Gott erschaffen hat, ist immer noch da. Les générations en génération, jusqu'à Jésus viendra, seraient là. Und für alle zukünftigen Generationen, die werden immer noch was im Boden finden. C'est le plaisir que Dieu a fait pour nous. Denn Gott hat uns so viel Gutes. Est vraiment inépuisable. Es ist unerschöpflich. Alléluia. Amen. Amen. Tout ce que nous voyons, les cinq sens, Und alles, was wir sehen können, mit unseren 5 Sinnen wahrnehmen können. pour les chrétiens qui sont Thomas, Saint Thomas, Saint Thomas, Für alle Christen, die wie Thomas sind, qui veut toucher, die immer alles sehen und fühlen wollen. pour voir, il doit voir vraiment les nègres et les tailles là. Ah, oui, c'est tout, oui, mit c'est der Hand Jésus. Oui. prüfen, bis sie Oui. glauben, ja, okay, das war Jesus.
Mais n'oubliez pas une chose. Aber vergiss nicht, Thomas est au ciel. dass auch Thomas im Himmel ist. Après qu'il a compris qu'il Denn doit dann croire aveuglément, Dass blind glauben muss. c'est lui qui a mené l'évangile en Inde. Und hat das Evangelium bis nach Indien gebracht. Et il est mort là, martyr. Und da ist dort als Märtyrer gestorben. Thomas Also Thomas est au ciel. ist im Himmel. Cela veut dire qu'il a compris que je dois changer ma mentalité. Er hat verstanden, okay, jetzt muss ich meine Mentalität ändern. Quand nous venons au Christ, Wenn wir zu Christus nous kommen, devons être révolutionnaires. ist noch wie unser ganzes Changer Denken, complètement notre mentalité unsere ganze et voir des Mentalität choses d'une autre umsetzen, manière. alles anders sehen. Alléluia. Amen. Quand nous avançons sur le chemin de Dieu, Und wenn wir auf den Weg Gottes vorwärts gehen, tout ce qui est sur la terre alles, was auf der Erde est à nous. ist für uns. Mais quand nous lui résistons, Aber wenn wir ihm widerstehen, quand nous nous opposons de sa solitude envers nous, wenn wir Gott ablehnen, nous gâchons ce plan pour nous bénir. dann lehnen wir auch seinen Segensplan für uns ab. Le bonheur est détruit. Dann zerstören wir das Gute, was er für uns vorbereitet hat. Dieu aime sa planète. Gott liebt diesen Planeten. Cela veut dire, toi, tu es le responsable que Dieu connaît numéro 1 sur la terre, sur la planète Terre. C'est Und l'homme. Gott hat dich, den Menschen, verantwortlich gemacht für diesen Planeten. Er weiß, das ist dein Job. Même si nous sommes perdus comme le fils prodige, Auch wenn wir verloren sind wie der verlorene Sohn, si nous revenons à faire de nouveau sa volonté, zurückkehren zu ihm, um seinen Willen zu tun. et cette volonté est toujours pour le bien, Und dieser Wille ist immer nous bénéficierons. für jeden Menschen das Gute. Und dann werden auch wir in den Genuss dieses Guten kommen. Le bien du Père. Dann werden wir auch die Güte des Et nous Vaters pouvons nous erfahren. réjouir et nous égayer. Alléluia. Amen. Dieu balaye le monde avec l'évangile. Gott fegt durch die Welt mit seinem Evangelium. Ta vie est balayée par l'évangile. Er fegt auch durch dein Leben mit dem Evangelium. Vous savez, mon frère, ma soeur, beaucoup de chrétiens se torturent eux-mêmes dans leur foi. Viele Christen aber foltern sich selbst in ihrem Glauben. Dans la foi, il n'y a pas de forcing. Im Glauben soll man nicht versuchen, irgendetwas zu erzwingen. Tu ne peux pas te sauver. Wir können uns nicht selber Tu ne peux pas te changer. oder mit aller Kraft verändern. Tu ne peux pas te changer toi-même. Uns selbst verändern. C'est Dieu, Allein Gott, c'est le Saint-Esprit allein der Heilige Geist qui peut te changer. kann uns ändern. Laisse-toi Also, dans les bras de Dieu. gib dich einfach in Gottes Hände. Je vois, il y a des gens qui font des jeûnes interminables. Manche fasten unendlich lang. Ils croient que la puissance de Dieu, tu vas le recevoir par jeûne. Weil sie glauben, dass sie durch ihr langes Fasten dann die Macht Gottes C'est empfangen faux. werden. Das ist Quatsch. C'est une fausse évangile. Das ist ein falsches Evangelium. La vie de prière Das Gebetsleben a une raison, hat den einen simple Grund, raison. einfachen Grund. Seulement pour toi-même, Es soll uns selbst dienen, pour que tu sois, sodass Fort. wir geistlich erfüllt sind. quand les attaques arrivent, Wenn dann Angriffe kommen, que Satan te trouve, tu es fort. wird der Teufel bei dir wenig Chancen haben, denn er wird feststellen, dass du stark bist. Alléluia. Amen. Bon, vous êtes fatigué, hein? Ach, ich habe gesagt, ja. Donc, wir gehen nach Hause. Nein. Ja, ich habe noch so Hunger. Nach Hause gehen. Oder wir gehen nochmal ein bisschen weiter, ein paar Minuten. Noch weiter. Okay, Alléluia. Amen. Comme je le disais, Wie ich sagte, Dieu balaye le monde avec l'évangile. Gott fegt durch die Welt mit seinem Evangelium. L'aboutissement en est le salut. Und das Ziel von all dem ist die Errettung. Le péché pardonné, Die Vergebung der Sünden, l'harmonie raciale, Einheit zwischen den Menschen unterschiedlicher
ganzer Nationen, Kulturen, les crimes éradiqués, Verbrechen sollen aufhören les biens volés restitués, und das Gute wiederhergestellt le werden. mariage restauré, Auch Ehen wiederhergestellt werden. les familles réunifiées, Familien vereint werden. les méchants transformés en saints, Böse sollen zu Heiligen werden les dépendances mortelles brisées und tödliche Süchte gebrochen. et le miracle de guérison arrive. Wunder der Heilung sollen erscheinen. Ça, c'est l'évangile de Christ. Und das ist das Evangelium Christi. Quand nous recevons le salut, Wenn wir diese Errettung nous avons le pardon de Dieu. das ist die Vergebung Gottes, dann haben wir diese Vergebung. Alléluia. Amen. C'est seulement c'est le Jésus qui peut faire des choses comme ça. Non? Und nur Jesus kann solche Sachen tun. Regarde comment nous sommes ici. Guck mal, wie wir hier sind. Aus Congo, aus Cameroun, aus Brasilia, aus Deutschland, aus Frankreich, Eritrea und so weiter. Mais nous nous sentons une famille. Aber wir fühlen uns trotzdem wie eine Familie. Ja oder nein? Amen. Là où il y a l'esprit de Dieu, il y a famille. Denn wo der Geist Gottes ist, sind alle Menschen eine Familie. Il n'y a pas de groupe Da gibt es keine préféré. Grüppchen. Nein. Nein. Alléluia. Amen. L'évangile est la plus grande force élevant l'esprit de la terre. L'évangile est la plus grande force Und das Evangelium ist die größte Kraft, qui règne ici sur la terre. die auf Erden wirkt. Jésus n'est pas venu pour nous niveler tout au plus petit dominateur, mais pour créer de nouvelles créatures. Und Jesus ist gekommen, sodass wir eine neue Schöpfung werden. Et nous donner à tous la dignité de fils de Dieu. Und alle die Würde von Kindern Gottes bekommen. Nous sommes fils de Dieu. Denn wir sind Söhne Gottes. Un enfant Ein Sohn doit avoir une bonne relation avec ses parents. soll eine gute Beziehung mit seinen Eltern haben. Tu dois avoir une très bonne relation avec Dieu. Du sollst eine sehr gute Beziehung mit Gott haben. Il nous a créés pour que nous ayons une relation particulière Er hat avec uns Dieu. erschaffen, sodass wir eine einzigartige Beziehung mit ihm haben. Quand Dieu vient dans ta vie, Wenn Gott in dein Leben kommt, les hommes qui étaient parfois des sauvages sont reconquis et sont désormais les bonnes personnes. Egal ob du vorher Saulus warst, dann wirst du zum Paulus. Genau. Si nous élevons Jésus dans la vie d'une personne, Aber wenn wir Jesus rausnehmen aus dem Leben eines Menschen, il n'y a plus rien en toi. dann haben wir gar nichts mehr in uns. Mon frère, ma soeur, Meine Brüder und Schwestern, Jésus est la réalité qui se trouve derrière tout ce que nous voyons Jesus ou faisons. ist die Essenz von allem, was wir tun. L'évangile nous libère Das de Evangelium l'esclavage, befreit uns aus der Gefangenschaft, nous permettant d'entrer dans notre véritable élément. erlaubt uns in unser wirkliches, in unser Element zu kommen. Quelqu'un m'a dit que les chrétiens sont heureux à leur manière. Jemand sagte mir einmal, ja, Christen sind auf ihre Art glücklich. Je crois que les chrétiens sont heureux à la manière de Dieu. Aber ich glaube, Christen sind C'était ma réponse. auf Gottes Art. Ils voyaient quelque chose de différent. Er hat gesehen, dass da irgendwas anders ist. Je crois fermement en toi, il y a quelque chose de très différent que les gens voient maintenant en toi. Und ich glaube, dass auch in dir etwas anders ist und dass andere das sehen, dass an dir etwas anders Tu as la manière de Dieu maintenant. Du bist nach Gottes Art und Weise. Et c'est là un homme, un enfant de Dieu. Du, ein Ebenbild Gottes und genauso soll es sein als Kind Gottes. Selon la manière de Dieu. Dass wir eben auf seine Weise sind. Dieu est le seul cadre de vie.
En dehors de lui, se trouve que la désolation du désert. Und Gott ist die Quelle des Lebens und außerhalb von ihm, getrennt von ihm, ist dann nur trockene Wüste. Les impies ne trouveront jamais le bonheur. Aber ohne Glauben werden wir niemals Glück finden. De quelque manière qu'il se soit. Egal, was wir auch versuchen. Les incroyants doivent tirer ce qu'ils boiront du sol sec. Denn im Unglauben werden wir nur das trinken, was wir in dieser trockenen Erde finden. L'esprit et l'épouse disaient, viens. Sagen, komm. Nous terminons avec ce verset Wir wollen zum Schluss noch diesen Vers lesen. dans le livre d'Apocalypse, Im Buch Offenbarung, Apocalypse 22, 22, au verset 17. Vers 17. Et l'esprit et l'épouse disent, viens, et que celui qui attend dise, viens, et que celui qui a soif vienne, que celui qui veut prenne de l'eau de la vie gratuitement. Der Geist und die Braut sagen, komm. Und wer das hört, soll aufrufen, komm. Wer durstig ist, der soll kommen. Jeden, der es haben möchte, wird Gott das Wasser des Lebens schenken. Alléluia. Dans l'évangile, Im Evangelium une manière de vivre est proclamée. ist eine Art zu leben verkündet. Et celle-ci nous conduit toujours davantage vers le jour de la perfection. Und das ist, dass wir gehen von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, umgewandelt zu werden in sein Ebenbild. Une femme samaritaine Die Samariterin, qui avait une vie dissolue, die ein liederliches Leben que geführt personne hat, ne voulait avoir à faire avec elle. eine Frau, mit der keiner etwas zu Une tun hat, voleuse de mari, die Männer ausspannt. sans morale. Eine Frau ohne Moral. Chaque coin de rue, il y a un problème avec toutes les femmes de la ville. Hatte sie Probleme mit allen anderen Frauen der Stadt. Il croise Jésus. Und eine solche Frau begegnet Jésus Jesus. dit, je suis l'eau de la Jesus vie. sagte zu ihr, Si tu bois, tu ne viendras plus jamais. das Wasser des Lebens, wer von mir, wenn du von diesem Wasser trinkst, La femme fait l'expérience, elle dit, donne-moi cette eau-là. hierher kommen, um Wasser zu schöpfen. Je suis assez dans ma vie. Wasser. Ja, ich habe wirklich Chaque genug jour von de meinem Leben. venir ici, Immer wieder komme ich hierher. de rentrer, de venir, Ich de habe rentrer, Wasser la même wieder chose. zurück, ich komme wieder, um Wasser zu schöpfen und es ist immer wieder das Gleiche. J'accepte la proposition. Ich nehme deinen Vorschlag an. Jésus lui donna l'eau de la vie. Und das war der Tag, an dem Jesus ihr lebendiges Il lui Wasser donna la gab. parole de Er vie. gab ihr das Wort des Lebens. Et le miracle s'opéra dans la vie de la femme. Und das war ein Wunder im Leben dieser La Frau. Bible dit que quand il entrait dans la ville, Als sie dann il zurück parlait à tout le monde. redete sie mit allen Mais pourquoi il Leuten. parlait avec tout le monde? Warum redete sie plötzlich Tout mit le monde allen? voyait qu'elle a changé. Jeder hat gesehen, dass sich etwas in ihr Mais verändert hat. qu'est-ce qui s'est passé dans ta vie? Also was ist los in unseren Non, je croisais l'homme que nous avons Oder écouté qui was ist in deinem viendra. Leben passiert? Dann sagte sie, ich bin dem Mann begegnet, dem Retter der Son nom Welt. est Jésus. Sein Name ist Jesus. C'est lui, Er ist es. le coin. Er ist die Quelle. C'est la source de la vie. Quelle des Va Lebens. épuiser. Geh selber Mon hin. frère, ma sœur, Mein Bruder, meine Schwester. c'est An dimanche. diesem Si Sonntag encore le temps hast du noch die d'aller Gelegenheit, hinzugehen épouser und Wasser zu la schöpfen. parole du Seigneur, Das ist das afin que ta vie Wort, change. sodass sich dein Leben verändert. Alléluia. Amen. Que ton visage éclate de la joie. Dass dein Gesicht erstrahlt in Freude. Regardez comment vous tous vous êtes là. Ich sehe, wie ihr alle da sitzt. Beau Hübsch. Père. Mais je sais parce que le Saint-Esprit est en vous. Das ist, weil der Heilige Geist in euch ist. Est-ce que tu veux rester toujours dans le Brunnen de Jacob? Oder willst du immer weiter zum Jakobsbrunnen gehen? Jeden Tag kommen, aber elle Kommen est gehen, zu einem Jakobsbrunnen, einem Brunnen. Ou bien tu dis aujourd'hui, Oder sagst du heute, ni vida, ein für alle Mal, je vais avec Christ. gehe ich mit Christus. C'est à toi de prendre une décision. Das ist deine Entscheidung.
La femme samaritaine, Die Samariterin, personne n'était là pour lui forcer. da war keiner hinter ihr mit Druck Non. oder versuchte sie zu zwingen oder zu Non, überreden. j'aime cette femme. Ich liebe diese Frau. Donc nous oublions tout ce qu'il a fait du mal, ça n'a pas de Da contact. vergisst man alles, was sie vorher gemacht und wie ihr. On n'est pas même plus de ça. Darüber redet keiner mehr. J'ai un secret pour toi. Und das ist das Geheimnis. Dieu Gott n'a pas besoin de ton ancienne vie. interessiert sich wirklich nicht mehr für dein altes Leben. Ton ancienne vie Dein altes Leben n'a pas d'avenir. hat keine Zukunft. Null Zukunft. Null. Zero. Ok? Ton passé n'a pas d'avenir. Deine Vergangenheit hat keine Zukunft. Tu peux rester 100 ans prier pour ton passé. Dann kannst du auch Keine 100 Jahre lang Zukunft. irgendetwas über deine Vergangenheit beten. Das bringt nichts. Bring nix. Ta vie est Dein maintenant. Leben ist jetzt. Et là-bas. Und da hast du eine Zukunft. Que le Seigneur vous Gott bénisse. segne euch. Amen. Pour toi. Und das ist ein großer Moment für dich. Il faut qu'il y ait une révolution. Denn da soll Une eine révolution dans geschehen. ta vie spirituelle, dans ta vie physique, In deinem geistlichen Leben, in deinem körperlichen dans ta Leben, vie intellectualisme, in deinem intellektuellen Leben, dans ta vie ministérielle in deinem Dienstleben et dans tout ce que tu entreprendras dans ta und vie. in allem, was du unternimmst in deinem Leben. Pour ta famille, Für deine Familie, pour tes enfants, deine Kinder, pour tes petits-fils. deine Enkelkinder. Je suis venu Ich bin gekommen, pour donner la vie. um das Leben zu geben. La vie en abondance. Das Leben im Überfluss. Une vie de joie, de paix, mon Ein frère. Leben des Friedens und der Freude. Ma prière est que tu ne sors jamais dans cette salle aujourd'hui Mein Gebet ist, dass du diesen Ort nicht verlässt. avec des ordres d'hier. Mit deinen Sorgen von gestern. Avec le désespoir d'hier. Deiner Hoffnungslosigkeit von gestern. Avec les troubles dans ta tête. Und mit dieser Verwirrung im Kopf. C'est un Dieu de liberté. Denn unser Gott ist ein Gott der Tu es un Freiheit. homme et une femme de liberté. Und auch du bist ein freier Mann und eine freie Frau. Dans tous les domaines In allen Bereichen deines de ta Lebens. vie.